Jeruk naga. Oh, jeruk naga. Jeruk naga samo anggur. Eh, kan. Naga. Nyo, nyo cek. Beda. Apa ya? Naknyo buliah pasal ampek-ampek no. Ah, banyak-banyak. Ah, ya, berang. Beko kumpuan baliak yo. Iyo. Awak nak main, Tante? Nak main, nak main, nak usah tagak situ dia. Eh, urang tadi dah bayar belum, nak makan tadi? Eh, dia lah, itu sendok barasih tu mah. Eh, ini pasir kancil ado, Wak. Iyo dak? Nah. Letak lah situ. Ndak, letak dah. Kumpuan baliak yo. Ini serak-serakan. Ya, ya. Ya, ya. Ambil nambah aia kakak tu, ah. Nah. Eh, kakak. Iya. Kami ke beli rumah. Main, main kita. Ya. Main, Naira dah. Main. Iya. Kak. Ah. Ya, ya, kak. Ya, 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 minum je, keripik ya. Anggur ya. Nah. Atau ayam goreng ya. Eh, tak boleh banyak-banyak doh. Tadi kami mangecek berapa kali kami mangecek, Mak. Yo, kada saratus kali kami ngecek kan? Atu kan ampek. Eh, nyo, nyo iyo tu duo tu ah. Tu duo tu iyo diampek, Mak. Indak doh. Oke. Dia bersihkan lah, lambat sekali kamu. Tu punya ah. Itu mah aku nak. Nah, pandai ya. Nah. Yuno, Yuno tu mah. Toh. Dah bakakak rumah. Kamu sekolah. Wai, nah. Tu nah. Bui bakakak nak Yuna namo lah gadang tu mah. Tahu mah. Tahu semua. Yang Oh, iya, tahu. Kan tu dah. Siapa? Kita petek. Kita petik, petik, petik. Di mana kan kau ya? Eh, pukul ado ah. Pindah ka bilang kadang-kadang. Ah, tu contoh urang lagi, kalau urang lagi bungus teh. Dia. Pinjam sendok. Kami pindah-pindahan. Apa? Kak. Eh, nu tangkan lu dia. Lu, lu, lu siapa yang ketik kah? Iya lah, pakai dia. Siap. Tak setia. Tapi tuh. Iya, ini minjam apa? Eh, Kak. Ih, Kak, pinjam kok, Kak. Eh, itu tembak. Apa, pesan apa? Ayam, ayam. Eh, agian ka urang ko, agian ka urang ko, agian ka urang ko lah. Agian ka urang ko lah. Agian ka urang ko lah. Agian ka urang ah. Minumannya. Eh, nampak urang makan siko. Nampak urang makan nanti. Situ makan, siapkan makanan malamku ya. Oke, kita. Dok tu makanan malam awak. Ah, iyo. Kak, makanannyo, makanannyo dua. Ayam. Eh, urang makan jua doh, urang makan. Banyak iyanyo. Maira. Banyak iyanyo. Kak. Kamu udah sekolah, Kak? Kamu udah sekolah? Kalau belum sekolah, kamu, kakak. Nah, Wera, nanti terjatuh. Tangan tiga dia dah. Hei. Banyak dia awak kalau awak babuku. Nah, awak ka babuku nak, Yuna? Awak ka babuku nak? Iyo. Nak ka babuku sama. Nak puaso nak. Nak puaso. Kakak wajib puaso ni. Ini wajib puaso ni, Mak. Capek lah.